paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, adaman la damagkan ka. Anya man ni Dayton, damag ka la adamag. Itaak lang agdamagkan ka. Manan ko namkit din. Enteng, naalam mo dyan honorarium mo? Apay nga, tiisong bat mo? Ay, rumwarak. Awan lat di ka damdamagin ba't? Ay, saan ka arumwar, Enteng? Tadi mo pa'y nasungbatan ti damdamagakan ka. Intan amaray, intama kitsinda. Si kalaangan, Maray. Nay, kunak man no kunam nga awan apulos asinyaw. Awan at talaga, Maray. Ay, awan to pa'y si daan kan bagas me. Ay, kat intangarod makitsindan agidan tata iprityan na. Awan nga rod ti kwartak. Kasano ko mga awan kwartam, kat adamit honorarium ni Kapitan. Iso nga rod day tati damdamagakan kwa na. No naala nandiya honorarium na. Hanggang sa anak akaya tasong batan. Dayta kat timadikin ni Kapitan, no agdamag kakenkwa na saan asumungbat. Ay, si kalatan ti makichenda, Mare. Inton sumaruno akton. Anya nga iti planom dito'y malaylayos a barangay tayo, pare. Ay, saan man at tila damdamagin ba't? Agdamagak apiktado kami may kinituyang kaw. Agasam nga'y, tapag at tumang, jay layos dita balay may di nagbagyaw. Problema yun, Dayton. Ay, tulungan na kami mo't pare. Winto. Winto? Kaanong tungay? Ay, rimwarak dita balay. Tapno maliklikak ni Banang nga agsaludsod. Itatadak dito irwar. Agsasaruno mo ti agsaludsod. Apay, dakis ay ati agsaludsod, pare. Ay, masadutak asumungbat. Ay, panawan ka man langan. Maya titutugawan itay ni Kapitan dito Tirsinak. Di mo naabutan. Dito'y siguro ang naginanaa. Imbag di tao'y, tawan ti agdamag-damag kenkwana. Sino nga'y mo't kumati agdamag kenkwana dito'y? Masadot nga minasumungbat ni uncle ko kadagiti agdamdamag. Sabagay, uray asino mo't Pampanawan na dagiti agdamdamag kenkwana, ngagpapan kanyak. Ay, kasta aya. Nalabay, pinanawan na ni Antibanang di tabalayda. Siguro Pinanawan ng tupay ni tata badong idi na minsan, tadamag-adamag. Ay, kasta aya. Tila ka nung amin damdamagan na, awan mo't kaas-askan na. Ay, kasta nga main dagiti kabarangayan tayo. Tila damdamagan da. Ay, pudno day ta akinunam kagawad. Oh, kat anya nga'y tigatangam taimay ka. Gumatak iti sabon na powder, taglabak man. Aya, ay, mabitla ang tayalaan ka. Kwarog, anya ti bagam, apay nga imay ka. Umay kayo la padigwanan tay, nagpartiyak ngamin iti manawk. Aw, ato'y idisok dito'y lamisaan. Ay nagsaya atan. Apag isaw, sa anak-anak kaluto iti sidaan. Ay, agyamanak Ayan niyang Kyle. Ay pimanaw. Nagdamagakla itay kankwana. Ang kasla di na kaya takasarita. Idi kwan, rimwarmutan. Anya nga minti dinamag mo kenkwana. Damagak ko man no nagdigusan. Gaputan na basbasa mo tibuok na. Ang sabali ti payod na. Kasta? Ang rimwar. Jak mo, no sadino tinapanan na. Bayan nyo latanan tay. Mala, inakaon. Inyag ko lang day tapadigaw. Uraya mo ti malukong. Tainak payalis to inyag mo. Ay, anyakat ni Kapitanan aya. Apay, Maray. Nagdamagakla ang kenkwana ngam nakaungat kit dahin. Kat pimanaw mo. Wen nga ron, Maray. Nagdamagakla ang pimanaw ang adagos. Addan sa kabkabaw ni Kapitan. Ay, unsa. Kasta, dagiti agkabaw. Ay, Maray, sagmamanungay dayto'y tinapay alakaw.
Ay, dayta ada palaman na Maray, ay nangina dayta. Dayto ngay awan palaman na. Nangina lata dayta. O, nay ka mo nga aglaklakaw. Puro mo nangina tilakaw. Ay isag mamanungay dayto kinday. Dayta nagasang piso ti maysa. Na, nagnginan. Dayto ngay saan anagasang. 2 ti maysa. Nangingina manan. Gumatang kakadiwan no saan. Iso nga rod adamdamagak no sag mamanaw. Tayan anay ko dayto'y kwartak. Saan ka man adamag iti presyo no saan ka matlaang nga gumatang. Na, apay nga ita makaungot ka. Masurunak laang. Nagadwa dinamag mo. Saan ka matgayap a gumatang. Nagpada kayong kinikapitan. Saan nyo akayat ti madamdamag. Agkabaw kayong sadwa. Nagadol lang nga ro, ti pinalingkim amakan. Mapankapay lang amin agdamag-damag di tatersina ni Marijuanang. Pinadas ko laang tinapan nagdamag. Ibagaking ka agpadada kini kumpare nga inteng. Di da kayat nga agdamag ka kadakwada. Isungarod ako nak nga agkabaw dan adwa. Di nagtupay sinungbatan ni pare inteng, ididinamag ka. No kasano na tayo matulungan iti problema tayo iti panaglayas. Kasano ko maasungbatan na ka? Kaawan mo ngamin isungbat na. Kaya't ko lang matamangagan at isungbat kan plano na. Iti dayta problema dito barangay. Anya ngay ngamin ti amon ni Kapitan. Iso asaan ka nga agdamag-damag kan kuana. Ayun gayam, anya ngay ti sidain ta ita. Apay adamagam kanyak. Sika kumamutin at tinagluto. Apay no sikangay kuma. Naa, sika na ti agluto. Iuray mulatan kanyak. Ah, di nakita-kitaan akasta, inteng. Ay, mabisi na ko na. Ay, saan kang agdamag-damag kanya? Natag ko silap kidit. Na, Saan kang agdamag ko na? kinuawan amok abasol kukan ka? Kasta gayam No kasta, saan amabalin amangan ka? Iso nga ron nagawid ta mabisi na kaon. Saan ka nagluto? Ano sam amabisinan? Sapay awan ni Kwarong. Mapan ko mapakipanganan. Tangay saan mo akayat nga ited kanyak ti honorarium mo? Ano sammet nga rod amabisinan? Ay, wunan niya. Ay. Damdamagaken ka no naawat mo ti honorarium mo angam sa anak mo't akayat asong batan. Ay, wun gayam. Anda gayam agpay subasol kukan ka. Isu nga ano sa amabisinan. Awan ti agluto. Ay, kwa. Naawat kung di honorarium ko. Ay katiyawat mon akanyak. Tama pa anak gumatang iti kayat mo asidaan. Wala. Atoy. Ito'y kumapay nga inted mo Jak, amo adusaan nak iti kastoy. At nanay. Mabiit la ang inteng. Kurang mat, dahito inyawat mo. Kurang? Kurang, iti sangaribaw. Ay, wunan niya. Dagayam dito'y may sa bulsak di sa garibaw. Itid mo amin. Win? Yawat ko amin kan ka. Danag mo na ya. Kunam siguro, mamaysaan nakanya. Saan ka nga umay dito itersinak tapno agdamag laang Maray? Naa, bigbigat agkuskusilap ka. Awan pa'y nga rod buena manok. Napudot ti ulog, nudyak pa'y nagbuena manok at damag ka adamag iti utangam. Nagpada kayaw kin ni Kapitan. Ay wunon, agpada kami no kastati kunam. Umayak gumatang. Oho, di nasayahat. Naa, oray kalaim misam. Wala. Naragsakak no umay ka gumatang, siyempre. Gumatang ak iti may sa kilo abagas. 50 ti may sa kilo. Muka, nakasurat dita, Ibagbagak lang Ano nga, di mo mabasa? Unay kamutin, Mare. Kaslay bagbagam asaan ko nga amo ti agbasa. Awan imbagak akasta. Ay sagmamanungay no kagudwa. Damagumpay lang ka 25 Diyay ngay 1/4.
Gumatang ka, wano saan? Gumata nga. Ay, ala, yawat mo di pagbayad mo, tanay. Mangrugi man na pumudo ti ulaw, tanagado asal salud-sudam. Sangaribo na ita. Na, nagdakulan to'y kwartam, no may sa kilo laang tigatangam. Iso nga rod adamdamagak numano ti kagudwa, takagudwa laang tigatangak. Isoble kon to'y kwartam, tamapan ka gumatang dita sa bali at Tersina. Ay, umay kalagayam agpabariya. Kunamala no asino day ta kagawan, nakaong-ongal. Maray, agtanta na butob ka man. Hey, marurudak iti day ta kagawad, maray. Asinaw akagawad. Day ta kumari ta kagawad, Ni Marikwanang. Apay. Nakaung-ungal. Apay, saan ka pay lang anaruam, itikas dyan nga ugali na? Hey, jak maawatan ti ugali na, maray. Ay, gagangay na tabaak nga men. Kasta talaga dagiti nabaakan. Ay, mapanaklaangan gumatang dita sa bali at Tersena. Mapan ka pay lang iti adayo at Tersena. Ay, mabannog ka pay amag na. Ora yan na. Ay, imbag ka ni Marikwanang, tamatawaram dagiti lako na. Oray nakaung-ungag, agdamag ka lang, agungot pay. Agpadpadadan akin ni Inteng no kasta. Isumot day tati ko nakmaray. Apay dagito nga opisyal tayo. Kagura da, no agdamag tayo kadakwada. Apay nga ita ka lang nga gaway, Tuyak. Kapan ka lang magimatang itibagas. Mano nga oras mo ni Tarwar? Ay, nagrigat akasarsarita ni Marikwanang bakit at talagan. Bakit mo talaga? Nakiin-in istorya akpay akin ni Maribanang may papankin ni Kapitan. Inururay ka. Tasyak mo tirumwar. Sa dino mo ti papanam? Agdamag ka manin ako na akon. Di mo kunaan, asaan mo mata na kayat ti mapagdamdamagan? Masaduta nga ron asumong bet. Mangan ka dito'y balay, wano saan? Apay, adamagang pailangan ya. Kituin na. Apay, adapay sa bali pakipanganak kaya. Kahit damdamagak lang Agluto kay tinayimas sa siday na. Saan mo na damagay, noan niya. Basta naimas asidain. Period. Nay, masabat ko may, di pa rin tayo. Paray! Woohoo! Why, siyak na ito'y paray. Ay, amo kasi ka. Adayo ka pa'y langkat, kilala na kita. Ay, di naman sabat-sabatin paray. Umisim kamit na. Ada lumakay ka no, nakamisuot ka. Kasano ko mga umisimat? Kat di mo to pa'y kaskaso yung problema may akabaranggayam. Apay, kunoawan yung magbagam. Kanya ngawan. Apay, di mo malagad. Idi na minsan na nagsabat ta. Wan. Nagdamaga king ka, no niya timarami-dami yung problema may amalaylayos. Wanan ya. Imbis na sumungbat ka, nagungit ka. Malagip kun paray. Ay, napudot ti ulok paray. Iso di naksabat-sabatay. Kadwa nagtatakwatan tano apay amalaylayos kayo. No kasta, aksyon naman paray. Aksyon na kitamit lang. Ay, nagbitan paray. Kasta ti kapitan, aksyon na dagos. Jak ingkas kaso idi dya sa ludsod mo ta. Kagurak ngay no, adagdamdamag ka jak. Aya. Wan! Ngam idi sana nagluto ni Banang. Ay, nariknak asaan gayam anasayaan. No di ka sumungbat iti sa ludsod. Ay, dandaniyak matan kat gimura king ka paray. Kun imbag man ka, mabalin kaming agsaludsod king ka ita. Ay, mabalinin. Urean niya ti sa ludsodam kesong bata ka. Paray. Adda kwartam dita. Ha? Mabalin ti umuta. Na. Bayadak taw, inton adda kwarta. Mabalin. Ay, Kapitan! Saan adakas nusong batam dagiti agdamag kan? Panakilangan iti nasaya at ti kasapulan, tapno na dungukan ka ti kabaranggayam. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Nagsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagdangay.